Terima kasih Tuhan, pertemuan kami memberikan kepada kami, kami menyampaikan dari segala kegiatan kami, terlebih pada malam ini Tuhan, kami akan melaksanakan bakti, terutama pelayanan kami pada gereja. Berkatilah Bapa, agar bakti kami pada malam ini berjalan dengan baik. Itu juga untuk tugas pada malam ini, pendeta kami dan pertua kami, atau juga yang menyuratinya, agar firman yang diberitakannya pada malam ini, Bapa, dapat kami sampaikan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan untuk penyertaan yang Kau berikan kepada kami, terlebih pertua kami, Abang Gembala, Tuhan, Kau juga memberkatinya, Engkau menyurati kami, agar kami semakin bertambah iman kami, dan juga dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami berdoa. Amin. Mejuah-juah man banta perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus. I bas wari si nderbih enggo isehken man banta maka Anak e me pemere Dibata. Pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah jabunta. Rikutken renungenta e enggo sieteh kerna tanggung jawab jabu lako pembelin anak bagi si ngena ate Dibata. Ia saja kebutuhen kula ntah pe jasmaninta, tapi pe pertendin ntah pe rohanina rikut ras sosial budayana. Selaku orang tua, iarapken maka kita tetap ndampingi anak-anakta e, seh mbelin gelah lit i bas anakta e percaya diri. Numpak-numpak ia jadi anak si patuh i bas kiniteken. Bisa ras jadi pasu-pasu i bas kerina situasi dahin ras si debanna. Si enda silakoken erkiteken keberlangsungen bangsa Dibata atau iman Kristen, kesusuren generasi yang akan datang ku masa depan e jadi tanggung jawab generasi sebelumna. Terlebih pe i bas tahun 2021 enda, itekanken kal kerna anak si nguda e banci min jadi pasu-pasu ku sekelewetta. E maka arus pe iperdiateken kerna pendidiken man anak-anakta subuk KAKR, bage pe Permata GBKP. Inti pengajaren ntah pe pendidiken man anak e maka lako engkelengi Tuhan Dibata dingen kerina anak-anak e ngasup nuriken kerna kuasa ras perbahanen Tuhan asa ukur, asa tendi, ras asa gegehna, khususna i bas menghadapi dampak wabah COVID-19. Man bandu kekelengen Tuhan si ipakena guna ngelai i bas dahin enda, itaruhken kami kam rikutken totota, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan. I bas berngi enda, Bapa, banci penaken kami Pekan Penatalayanen Keluarga i bas wari si peteluken. I jenda mindo kami, Bapa, gelah Kamlah tetap si ngajari kami, Kamlah tetap si nemani kami kerina perpulungenndu, Tuhan. Ras segelah paguhna kiniteken kami man bandu saja. I jenda ibenaken kami me penatalayanen kami si peteluken, Kamlah tetap si nemani kami. I bas gelar Anak Jesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Radu ras ibuka kitab ende-endenta i bas nomor 285, siendeken ayat 1. gelar Dibata Bapa si tetap erkeleng ate nandangi gerejana. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si reh ku doni enda lako jadi kepala gereja. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap nembunembuk anak-anakNa alu kuasaNa e, maka nggeluh erkemalangen man Dibata dingen engkelengi tinepaNa si debanna. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras erbahan Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Infokasionta enda ibuat i bas Ulangen 6 ayat 5 seh ku ayat 7a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 177, siendeken kari ayat 1 ipandu song leaderta. Nehken pendidiken man anak Tuhan, erpalasken Ulangen 6 ayat 1 seh ku ayat 9. Selaku persuruhen Dibata, isehken kami man banta kerina, enda me kerina undang-undang si iperentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi inganindu. Bujur, bujur Tuhan, i bas keleng atendu nandangi kami. O Tuhan, undang-undangNdu kap jadi pematang kegeluhen kami. Kidekah geluhndu, arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah gedang umurndu i bas negeri e. Erkemalangen man Tuhan Dibata kap, benar-benarna pemeteh dingen kepentaren kami, maka ngasup kami ndidik anak-anak Tuhan si lit i bas jabu kami. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e. Adi bage mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e, sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu nini-nininta. Tetap kucikep padanNdu e, Tuhan. Ku bas tanNdu kap iendesken kami kegeluhen kami sada jabu. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Undang-undangndu e ikatken kami i bas pergelangen tan kami, dingen ipakeken kami i bas perjempaken kami, gelah jadi persinget man kami lako ndidik anak-anakndu, Tuhan. Suratken pe i bas inang pintu rumahndu ras i babo pintu gerbangndu. Meriah ukurta sipuji Tuhan, alu ras ka kita rende. Siendeken arah Kitab Ende-endenta nomor 182, siendeken kari ayat 1, 2 ras ayat si pelimaken, ipandu sora iberta. Enggo ka siperdiateken buku liturgita? Gereja ras orang tua muat bagin lako ndidik anak-anak Tuhan. Erpalasken 1 Korinti 4 ayat 14 seh ku ayat 21. Tuhan Dibata e desken Bapa, dingen gereja e desken nande man kerina awan ni perpulungen e. I bas penampat Tuhan Dibata e, gereja tetap muat bagin lako ngajarken kerina perpulungen, sebab perpulungen e kap anak-anak Tuhan si ikelengina. Bicara lit gia 10.000 kalak guru kami selaku kam kalak Kristen, Bapa kami tetap Kam, o Tuhan Dibata, i bas kegeluhen kami selaku kalak Kristen, Kam me Bapa kami, gereja me nande kami, maka kami nggeluh i bas Berita Si Meriah e. Dage kupindoken man bandu, ujihlah aku. Tuhanlah si nampati kemahenna ndahiken pendahin Tuhan. Kami pe tetap ertoto, maka serayanna e ipengasupna lako ndidik anak-anak kami, maka nggeluh erkemalangen man Tuhan. Guna si e me maka kami isuruh Tuhan lako ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan, kam me anakku si kukelengi dingen si setia. Kami me ipakeken Tuhan lako mpersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Jesus. Dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi bagi saja lit piga-piga kalak i bas kami enggo meganjang ukur. Kami sebab iakap kami maka labo kam reh ndahi kami, lako ndidik kami ras anak-anak kami. Selaku serayan Tuhan, reh nge aku ndahi kam, adi bagelah perentah Tuhan. Oh, salah. Iya. Ya, tugas tulisan apa sih? Iya, Bang, tulis, Bang. Selaku serayan Tuhan, reh nge aku ndahi kam, adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang ukur e, labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sebab Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu? Reh atendu aku alu baba perpalu, ntah alu keleng ate dingen mesayang? Dahilah kami, didiklah kami ras anak-anak kami alu keleng ate dingen mesayang. Sipuji Tuhan, erkiteken enggo sada katanta, maka kerina kita arus muat bagin lako didik anak-anakta arah Kitab Ende-enden nomor 275 ayat si peteluken, ipandu Soma Yerda. Kuga seh kita guna ngoge Kata Dibata bagi si pemena? Kata Dibata bagian si pemena, e kap ibuat i bas 1 Korinti 4 ayat 14 seh ku ayat 21. Enda iogeken kami secara tunggal, janah man bandu kerina perpulungen, i bas jabundu bagi banci iogendu bas pusuhndu sekalak-sekalak. 1 Korinti 4 ayat 14 seh ku ayat 21, bagenda kata Tuhan. Si enda kusuratken man bandu labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sebab kam anak-anakku si kukelengi. Sabap bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegelehenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu. Sebab aku me si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupidoken man bandu, usihlah aku. Guna si e me maka kusuruh Timotius ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan ia me anakku si kukelengi dingen si setia. Ia me si kupersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Jesus. Dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi lit piga-piga kalak i bas kam enggo meganjang ukurna, sabap iakapna labo aku reh ndahi kam. Tapi lanai dekahsa reh nge aku ndahi kam, adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang ukur e, labo cakapna, tapi gegehna me si kupepayo. Sebab Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu? Reh atendu aku alu baba perpalu, ntah alu keleng ate dingen ersayang? Tentu enda pengogenta kerna Kata Dibata. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhen tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh paksana kita ku bas renungenta wari si peteluken pekan penatalayanenta, sope kita ngoge Kata Dibata, mari radu ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Puji-pujin si meganjangna man baNdu, o Tuhan. Kam Dibata, si enggo masu-masu geluh kami, mpersadaken kami i tengah jabu dingen i bas perpulungen Tuhan. I bas paksa enda, bengket kami ku bas pekan penatalayanen wari peteluken enda, ersada ukur kami i bas ingan kami sekalak-sekalak nari, tapi tek kami. Puji-pujin kami, penembahen kami ngena ate Tuhan. E maka iogeken kataNdu man kami, kataNdu si tole ngajuk dingen ngajari kami, guna ngantusi sura-sura Tuhan. Alu bage, ipengasupNdu kami alu pengajarenNdu, ndalani tahun enda alu dem kejuah-juahen, semangat guna ndalani kegeluhen bage pe ersembah man Tuhan. Ngerana Kam, o Dibata kami, pakeken Kam kemahenNdu si meteruk enda, guna nehken kata kebenarenNdu alu bage. Reh paguhna kami i bas kiniteken, reh sikapna kami ndalani geluh i tengah jabu masyarakat bage pe perpulungen Tuhan. Ngerana Kam man kami bas gelarNdu Yesus Kristus, Penebus kami. Amin. Renungenta Kata Dibata si enggo isikapken man banta, erpalasken Masmur bindu 78, ayat 1 seh ayat 8. Masmur bindu 78 ayat 1 seh ayat 8 iogeken kami i jenda nari. Dibata ras bangsaNa. Ende-enden Asap. O bangsangKu, begikenlah ajarKu, begiken min cakapKu. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman, rusia jaman si nuria ateKu Kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, si ituriken nini-nininta, la ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta, kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa, isuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna. Gelah sundut si arah pudi pe metehsa. Janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage, ia pe kerina Dibata ka penalamenna. La ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa. Gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Ya, i jenda sehna kata enda si jadi renungenta, mejuah-juah man banta kerina. Mbelin pengarapenta kita kerina sehat-sehat. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i bas wari si peteluken pekan penatalayanenta, iajuk kita alu tema Turiken man Kesusuren. Ana ngerana kita secara sederhana, nuri-nuri enda sada kebiasaan si lit i bas kegeluhenta. Nuri-nuri sada bentuk komunikasi i bas manusia si paling mendasar kal si membedaken manusia ras makhluk si debanna. Arah nuri-nuri banci siantusi, siangkai kai si ituriken e, dingen banci e tole nambahi pemeteh dingen pe, ya, kengasupenta ndalani kegeluhen. Jadi penungkunen lebih secara sederhana man banta i bas jamanta si genduari. Piga nari nge kita ngasup nuri-nuri melala? Janah piga nari nge kita ntah pe anak-anakta si ngasup ndengkehken kalak si nuri-nuri? Kengasupan mendengar mungkin enggo agak berkurang. Labo la ngasup pinggel tenda megikenca, tapi kengasupen guna ngaloken kata ntah pe turi-turin e, alu kesibuken-kesibuken, alu belalana hal si harus sipikirken, mungkin amin lit pe waktu enggo kurang kengasupen guna megi-megi, guna megi-megi. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, salah sada bentuk pengajaren i tengah-tengah kegeluhenta, e me nuri-nuri. Anak kin orang tuanta si nuria, melala denga nge turi-turin si banci turikenna sope tunduh. Adi nakin bas masyarakatta mendongeng. Mendongeng e, dongeng turi-turin. Banci saja la ngenca ntabeh megikenca, tapi ada pesan moral si ateta sisehken man kalak si megikenca. Alu dengkehna turi-turin e, idatna pesan moral si banci mengubah mungkin perilaku, cara berpikir, ras sikap hidup, kengasupenna guna beradaptasi, kengasupenna guna menulak, melawan tantangen-tantangen ntah pe pinakit-pinakit sosial, e banci idatken arah pesan moral si ituriken. Arah renungenta, Kata Dibata si seh man banta enda, enda ende-enden Asap bentukna, tapi labo ende-enden isina, labo puji-pujin ntah pe labo pertoton, tapi enda salah sada bentuk pengajaren si nuriken kegeluhen bangsa Dibata. Tangtangna merenda ia ndarat i Mesir nari, seh ku jaman Daud. Kai tujunna? Jelas, tujun arah teks enda mengajar generasi paksa e seh ku generasi yang akan datang, kerna masa depan, kerna turi-turin masa si enggo lepas, jadi sada sejarah si harus siinget, seh maka bangsa enda patuh dingen setia man Dibata. Lit pengalaman iman kerna pengarak-ngarak Tuhan si erbahan bangsa enda bergantung man Dibata dingen tetap setia man Dibata. Maka sejarah kegeluhen bangsa Israel. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus i bas enda jelas. Teks enda ngajuk bangsa enda gelahna ngasup menceritakan, la muniken sitik pe kerna pengalaman geluh uga Dibata enggo jadi sekawal. Dibata nikapken kegeluhen bangsa e la ngenca i bas masa lalu, tapi untuk masa yang akan datang. Kuasa perbahanen Dibata ajaib. Jadi, arah turi-turin enda, arah sejarah yang mau diceritaken para pendahulu bangsa enda man generasi si genduari si nggeluh e, gelahna terus-menerus ituriken. Gelahna bangsa si langa tubuh pe yang akan ada di masa depan, dia tahu, ietehna uga luar biasana, mejinna kuasa Dibata si enggo masu-masu nini-ninina nai. Nenek moyang, para leluhurna, seh maka ia jadi sada bangsa si mbelin, seh maka bangsa enda seh kesusurenna enggo ipadanken Dibata guna ipasu-pasuna. Jadi, la ngenca arah turi-turin enda, arah cerita si isehken para pendahuluna, generasi genduari guna generasi yang akan datang, tapi menjadi warisan iman. La ngenca turi-turin e jadi gelemenna ntah pe ialokenna jadi warisenna man anak kempuna, tapi arah turi-turin e imannya akan bertumbuh. E si pemena. Si peduaken, gelahna bangsa enda pe erlajar. Belajar ningen la ngenca arah kesuksesen ntah pe ketaaten bangsa enda i bas penemani Dibata, tapi i jenda pe nde tuhu-tuhu ituriken. Bangsa enda kesusuren yang akan datang pun tahu uga marenda nini bulangna, nini tudungna, mekeng, memberontak, tapi i bas e kerina la urak keleng ate Dibata. Enda me ate Dibata si idah, si inanami. La ngenca nini-nini tudungna, para leluhurna yang hadir pada sejarah pada waktu itu, tapi generasi yang akan datang, si la hadir pe i bas sejarah masa lalu, ietehna, iidahna alu mata kinitekenna. Inanamina alu iman yang luar biasa, em si niarapken. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ya, ketika kita berbicara tentang sejarah, la ngenca sejarah sada bangsa si mbelin, la ngenca sejarah bangsa Israel enda ndai. Sejarah hidup secara pribadi pe, kita pasti punya sejarah hidup masing-masing. Em iajuk kita nuriken, menceritakan, menyaksikan man generasi yang akan datang. E maka, wari ku wari, suari ras berngi, nuriken man generasi yang akan datang. Marenda Presiden Indonesia Soekarno pernah nuriken sada pidato, mungkin pernah sidengkeh, ya, tahun 66 Agustus, jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Maka bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai sejarahna. Bagem pernah lit bahasa ntah pe kata mutiara si isehken. Kai ertina? Hanya menghargai masa lalu, perjalanan kehidupan orang tua, para pendahulu, nenek moyang, banci kita ngergai kegeluhen si genduari. Kita ada sebagaimana adanya sekarang ini, sebagai orang percaya, pasti lit para pendahulunta si enggo leben bergumul, berjuang secara iman. Para pendahulu, para leluhur bangsa-bangsa si berjuang secara kenegaraan. Orang tuanta, nini-nininta si enggo berjuang secara pribadi memperjuangkan dirinya, anak kempuna, seh genduari kita. Ya, ula melupakan sejarah. Melawan lupa, kadang-kadang dilupakan, kadang-kadang ibuniken. E maka i jenda pemasmur, anak-anak Asap si enggo ibere kepercayaan guna memimpin ibadah i bas Rumah Pertoton, jelas ikatakenna ndai. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman rusia jaman si nuria ateku, kuterangken. Kai si belasken? Ituriken nini-nininta, la ateta e ibuniken man anak-anakta. Maka lit sada kebiasaan ma bage, sejarah hidup yang pahit, ntah si la mehuli, megati sibuniken. Sukses story, cerita-cerita si sukses, kehebaten-kehebatenta, mungkin bangga kita nurikenca. Wajar, wajar sekali kita ingin menunjukkan mungkin dirinta, kepahlawanenta, kehebatenta, wajar. Jadi motivasi guna anak kempunta situriken e. Tapi arah teks enda, Asap ngajuk arah kai si iturikenna, kegagalan, pemberontaken, kegutulen, kenakalan para pendahulu pe perlu kepeken ituriken. Kai tujunna? Gelahna bangsa enda erlajar arah kegagalan, pemberontaken, kinikeken, tegar tengkuk nini-ninina e. Kepeken. Jadi arah enda pe mungkin secara negara melala, mungkin sejarah-sejarah si terbuniken si la iangkat, perlu situhuna iangkat. Kai jadi pembelajaran. Termasuk kegeluhenta. Perlu kal situriken man anak kempunta. La ngenca sukses story-ta ndai bagen ia, tapi termasuk pe kegagalenta, anakin marenda kegutulenta. Uga makana kita seh bagi gundari litna enda. Mungkin perlu kita ceritakan. E maka anak kalak Karo erterombo nina, nai nininta i kuta je nari. Contohna i Pancur Batu nari, i Batu Karang nari. Engkai maka kita seh ku bas kuta enda genduari? Tah japa pe kam ringan. Mungkin lit turi-turin si banci isehkenndu man anak kempu. La ngenca sejarah hidup, la ngenca soal si pagit, si mesera, si mentebu, si macem, si masin, tapi e kerina banci iramu ngajuk dirinta lebe mensyukuri, ngataken bujur. Bagi lagu rohani nina ma, "Oleh karena kemurahan Tuhan, ku ada sampai hari ini." Engkai maka kita ngasup bersyukur seh wari enda begini kita adanya? La banci lang, kita harus memang menulih kentisik ku pudi, ngidah sejarah perdalanen. Oh, ternyata bagena bo perdalanen kegeluhen. Bujur Tuhan, ada aku sampai hari ini. Mungkin kelebung si gelap, tantangan hidup, penderitaan, air mata, enggo lit kerina e, enggo curcur kerina e. Tapi hari ini, enda me kita litna. Jadi e la perlu sibuniken, e perlu terus ituriken, bage me nina pemasmur i jenda nandangi bangsa enda, harus terus. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus, menaken tahun enda, pekan penatalenta itata kita mulihi, uga kita ndalani tahun enda, salah sada pengajuk i bas wari si peteluken enda, kenca kita iajuk, kam teman-temanku, bersahabat dengan siapa saja, termasuk dengan generasi mudanta, anak kempunta, termasuk si langa tubuh, kita harus menyediakan, memfasilitasi persahabatan antara orang tua dan anak-anak. I bas wari si nderbih, enggo kita ngerana maka anak-anak e pemere Dibata, kesusuran yang akan datang itu hadiah dari Tuhan yang Tuhan sudah sediakan untuk nerusken kegeluhen enda. Jadi, nerusken kegeluhen enda kesusurenta la ngenca mempersiapkan dirinya secara jasmani dengan segala fasilitasnya, tapi pengalaman rohaninya, pemetehna akan masa lalu, akan sejarah hidup, sejarah iman bagi bangsa enda ndai harus tetap situriken. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, pergumulen, tantangen, la melukah guna nuri-nuri bas jaman si genduari. Sebab porsinta enggo iambil alih alu media-media si genduari enda. Alu game, alu film-film, alu cerita-cerita si lit i bas teknologi enda. Melala kal enggo irebut i bas kita nari hakta, porsinta selaku orang tua nandangi anak-anakta. Arah renungenta paksa enda ngajuk kita tole untuk mengembalikan hakta e, nuriken pengalaman iman, kata Dibata, sejarah hidup, harapan, mimpi orang tua, mimpi para leluhur, nini-nininta, subuk secara iman, subuk secara suku, subuk secara berbangsa bernegara, man kesusurenta. La melukah, tapi harus kembali kita mengambil kesempatan itu. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas situasi genduari dengan tidak mudah menjadi orang tua, tidak mudah menjadi orang yang menceritakan man anak kempunta, kita pun harus mencari strategi, mencari cara gelah banci lit waktunta lebe nuri-nuri. Labo muat dekahna. Dengan kesibukan-kesibukan kita, la muat dekahna kepeken mengambil waktu itu. Genduari banci saja, si nuri-nuri pe la pentar, si megi-megi pe bosan. Tapi uga kita mengemassa dalam sebuah keluarga. Megati si dengar, si dengkeh family time. Bas waktu keluarga, la muat dekahna enda, tapi banci kita menyisipkan sedikit turi-turin e, cerita e, man anak kempunta. Menjadi sahabat, menjadi teman, e me lebe si lakoken dirinta, si cibalken dirinta. Hanya dengan menjadi teman man anak-anakta, generasi yang akan datang, maka banci kita sada frekuensi, sada gelombang mendengar dan bercerita. Jumpa kin bage ia. Adina lang, labo teralokenca, maka megati kang anak-anakta tah kemputa, adina nuri-nuri kin orang tuanta, "Itu aja terus, Mak, bosan." Lang situhuna adina semakin rusuh kita nurikenca, menceritakenca, berarti hal si penting e, si harus siulang-ulangi. Ma e me si ikataken i bas invokasionta, ajarken e man anak kempundu, i ja pe ia, em si iajuk kita, em si terutama bas kalak Israel. Dengarlah, hai Israel, kelengi Tuhan Dibatandu. Ajarken e man anak kempundu. Ja e pengajaren e? Tentu dalam keluarga. Apakah keluarga kecil kita, bapa, nande ras anak-anak, jabu, dan keluarga Allah i tengah-tengah perpulungen i bas gereja. Tugas keluarga untuk mengajar dengan proses belajar arah kai si ituriken ndai, si isehken man anak kempunta. Keluarga adalah ruang belajar bersama, belajar tentang kehidupan, kegeluhenta enda, guna bersama-sama menatap bersama-sama dengan iman hari esok, masa depan si harus siperjuangken. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ya, enda tantangan-tantangan si memang harus siperjuangken guna nikapken kegeluhen bangsa Dibata. Pergumulen, perjuangan bas sejarah bangsa Dibata, termasuk ndai bas ogenta, Rasul Paulus pe berjuang kal. Rasul Paulus berjuang nandangi kegeluhen perpulungen Korinti. Paulus nggejapken maka dia rutang bertanggung jawab guna tetap mengajar, mpersingeti perpulungen enda guna tetap hidup seturut kehendak Allah. I bas perdalanen kegeluhen perpulungen enda, Rasul Paulus jelas terus-menerus ngatakenca, ia jadi usihen. Ia bapa si nterem. Enggo ikatakenna, nterem pe gurundu, ribuan gurundu, tapi secara rohani bapandu aku. E maka tanggung jawabna selaku bapa rohani nandangi perpulungen e harus terus-menerus mengingatkan, ngajari, mperlengkapi perpulungen bagi si ngena ate Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus genduari desken tongkat estafet di tangan kita, bas tanta genduari. Kata Dibata, sejarah hidup orang percaya, janah bas kita genduari turi-turin e. Apakah akan los hilang? Berarti kita si menghilangkenca di generasi kita enda, bas jamanta enda, bas tanta enda me kari bene. Tapi kalau kita tetap semangat berjuang terus-menerus untuk masa yang akan datang, kempu, anak si langa tubuh pe akan menjadi pewaris, pewaris iman yang sudah kita tanamkan sejak dulu, kini, dan yang akan datang. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ya, la melukah ninta ndai, termasuk, ya, kehebaten kalak Jahudi, kalak Israel, mendokumentasiken kerina turi-turin enda, terdokumentasikenna. E maka adina siperdiateken genduari, ya, la sitik true story yang difilmkan, ntah film-film dokumenter si memang menceritakan tentang sesuatu. Bas jaman IT enda, bas jaman COVID enda, e ka banci jadi sada kesempaten. Pengajaren-pengajarenta enggo melala alu media si pake kita genduari enda. Merekam, men-share-kenca. Ana sinen bas FB e, melala kadang-kadang, melala film tah foto-foto masuk i je, simpan saja di sini. Ya, itu akan jadi catatan, kenangan, akan diingat. Oh, ternyata dulu ini yang jadi. Jadi ingeten. Tanpa sadar kita, enggo sidokumentasiken, akan jadi cerita untuk masa yang akan datang. Akan jadi catatan, idengkeh, ieteh kesusurenta kerna kai si lakoken kita. Maka, ya, melala carana genduari termasuk arah media teknologi informasi banci melala rekaman-rekaman. Jadi i je kreativitasta. Selaku orang tua ntah generasi muda, banci siajak ia untuk mendokumentasiken e kerinana pengalaman hidupta. Pengalaman hidupta, pengalaman imanta. Uga kam, bapa nande, ngidah masa lalu e ntah pahit menurut kita, tapi e jadi kenangan yang membuahkan pengalaman iman yang luar biasa. Em ate, em siajuk dirinta ras anak-anakta, banci situriken tole. Jadi pengalaman imanta bas paksa si genduari. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kita mau lihat Allah kita, Dibatanta e adalah Allah sejarah. Dibata si erkuasa nai nari, genduari, dingen paksa si reh yang mungkin kita tidak akan ada di sana. Kita tidak akan menikmati, ngenanami masa depan mungkin 30, 40, 50 tahun yang akan datang. Tapi anak kita, kempunta, si persiapken kita genduari, si ngaloken turi-turinta e akan menikmati dan akan bersaksi pengalaman hidup orang tuana, nini bulangna, nini tudungna pada puluhan tahun yang akan datang. Masa depan si langa sieteh kai i je, tapi kisah hidup iman orang percaya, kisah hidup nini biringna, nini itingna, nini karona, nanginna akan dikenangnya, diingatnya. Jadi sada kesempatan bersyukur, ngataken bujur i bas kerinana. Jadi mari situriken. Melala caranta nuri-nuri. La ngenca pagi bercerita sebelum tidur, entah waktu makan, waktu family time, termasuk merekam. Melala kal fasilitas si banci siban, sirekam. Mungkin la ras kita anakta genduari, tapi sirekam dengan voice, mungkin 2 menit, 3 menit, sikirim man anakta, ntah i ja pe ia, ntah piga-piga kalimat, sikirim man orang tuanta, turi-turin, apa yang kita lakukan hari ini. Mungkin anakta banci siajuk. Jadi sejarah si banci akan diingat di masa depan. Dan ketika kita mengingatnya, kita akan mengucap syukur, ngataken bujur man Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, perpulungen Tuhan, mari, khusus i bas wari si peteluken enda, turiken man kesusurenndu. Apa yang mau kita ceritakan? Kai ateta situriken? Segala sesuatunya. Ula lit buniken. Kerina situasi e jadi kesempatan man banta mengucap syukur man Tuhan. Jadi pengalaman iman si luar biasa, kesaksian yang luar biasa, la ngenca bas paksa si genduari, tapi untuk masa yang akan datang. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, pengalaman kegeluhen bangsaNdu seh paksa genduari banci isaksiken. Dingen ate kami jadi kesaksin untuk masa depan man anak kempu kami, kesusuren kami, alu kengasupen kami meneruskan turi-turin e, pengalaman iman e man anak kempu kami. La lit ngasup gegeh kami, Tuhan, tapi tek kami ipengasupNdu kami guna ngasup ersaksi nuriken kebenaren Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerinana, kataNdu si enggo ialoken kami, amin enggo ngadi kemahenNdu ngerana nurikenca i jenda nari, tapi i bas pusuh kami, alu penampat Kesah Si Badia, reh belinna dingen banci isaksiken kami ku bas masa depan. Terpuji Kam genduari seh rasa lalap, o Dibata kami. Amin. Gundari mari siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal kembanna, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so keriahen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkudul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi ngeranaken si enggo nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Guna seh paksana kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta e me: Ietehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kinilitndu ipemusilna baNa, gelah arah pemusilNa e jadi bayak kam. Iher kam nehken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 272, siendeken kari ayat 1 ras seterusna ipandu song iherta. Ertoto kita kerna persembahen pengataken bujurta, bage pe ras pertoton syafaatna. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami Kam Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus, matang kegeluhen kami manusia. I bas kesempaten enda Tuhan, tetap ngataken bujur kami man baNdu saja Bapa, sebab tuhu-tuhu igejapken kami pengarak-ngarak i bas kegeluhen kami seh i bas paksa enda. E maka i bas paksa enda pe Tuhan, tetap denga kami banci meriah ukur, terlebih banci kami muji ras mempermuliaken gelarNdu si badia. Dibata Bapa kami si melias, bujur kataken kami man baNdu Bapa, i bas kesempaten si berekenNdu man kami kerina anak-anakNdu, si banci mengikuti ibadah Pekan Penatalayanen wari si peteluken i bas berngi enda Tuhan. Mindo kami man baNdu Bapa, Kam si masu-masu kami kerinana, Kam si peturah pusuh perbahanen kami Tuhan, si ngajari kami Tuhan, gelah tuhu-tuhu arah Pekan Penatalayanen enda Bapa, banci ermulina perbahanen-perbahanen kami selaku anak-anakNdu. Arah penatalayanen enda Tuhan, banci kami tetap ergiah-giah guna muji ras mempermuliaken gelarNdu si badia. Bapa si ni Surga, kentisik ndai enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami Tuhan. Mindo kami man baNdu Bapa, Kam si masu-masusa. Bahanlah persembahen kami enda Tuhan jadi persembahen si merim i adap-adapenNdu. Janah ajarindu ka kami Tuhan, ajarindu gerejaNdu gelah terbeluh guna makaiken persembahen enda, guna pebelangken kataNdu, terpuji, termulia gelarNdu si badia. Bage pe Bapa, kerinana si tadingna i bas kami, igejapken kami Tuhan enda kerinana rehna i bas Kam nari saja. E maka mindo kami mulihi man baNdu Tuhan, Kam si ngajari kami, guna terbeluh kami banci makeken kerina pasu-pasuNdu enda i bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu pendahin kami Tuhan, pasu-pasuNdu usaha-usaha kami, pasu-pasuNdu kegiatan-kegiatan kami Tuhan. Arah si e Tuhan, terbeluh kami guna ngataken bujur man baNdu saja. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto khusus kami Tuhan, ertoto kami Bapa karena kami selaku orang tua. Ajarindu kami Tuhan, gelah tetap terbeluh kami guna ngelitken waktu kami, guna ndidik anak-anak, ntah pe kempu lako geluh mehamat dingen erkemalangen man baNdu saja. Bapa si ni Surga, tetap ajarindu kami selaku orang tua Tuhan, gelah terbeluh kami jadi orang tua si jadi usihen nandangi anak-anak kami Tuhan. Arah si e pe Bapa, terpuji termulia gelarNdu saja. Bage pe Tuhan, ertoto khusus kami nandangi gerejaNdu, khususna gereja GBKP Salalongen enda Bapa. Gelah tetap ermedi ate kerna pengajaren kiniteken man kerina anak-anak KAKR kami, bage pe ras Permata GBKP Bapa. Gelah tuhu-tuhu generasi penerus enda Tuhan, emkap anak-anak kami KAKR, bage pe rudang-rudang gerejaNdu Permata GBKP, banci jadi anak si kemalangen man baNdu saja Tuhan, banci jadi anak si jadi usihen nandangi sekelewetna Bapa, arah si e pe Tuhan terpuji, termulia gelarNdu si badia. Dibata Bapa kami si melias, ertoto khusus ka kami Tuhan nandangi situasi si terjadi bas paksa enda. Emkap karena COVID-19 si jadi penghalang i bas kami ndalani tahun 2021 Bapa. Bapa si ni Surga, tuhu-tuhu igejapken kami Tuhan dampak i bas COVID-19 enda. Emkap i bas kami ndalani tahun 2020 Tuhan. Tuhu melala permasalahan-permasalahan si terjadi, kendala-kendala si terjadi karena COVID-19 enda Bapa. E maka i bas kami menaken tahun 2021 enda Tuhan, ajarindu kami kerina anak-anakNdu, gelah terbeluh kami guna njaga kesehatan kami, terbeluh kami guna tetap mempatuhi kerna protokol kesehatan si itetapken pemerintah kami Tuhan. Gelah tuhu-tuhu COVID-19 enda Tuhan, la jadi penghalang i bas kami, terlebih i bas kami muji ras mpermuliaken gelarNdu si badia. E maka Tuhan, ertoto kami nandangi bangsa kami enda, pemimpin kami mulai arah pemimpin si tertinggi seh ku pemimpin bawah Bapa. Kam si masu-masu ia i bas kerina program-programna Tuhan, terlebih i bas menanggulangi karena COVID-19 enda Tuhan. Gelah tuhu-tuhu COVID-19 enda Bapa la jadi penghalang i bas negara kami, terlebih i bas kami pribadi lepas pribadi. Dibata Bapa kami si melias, ertoto khusus ka kami Tuhan, nandangi kerina si terjadi i bas jabu kami sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, problem permasalahan, bage pe kerina perbeben si jadi i bas jabu kami masing-masing Tuhan. Enda Bapa mindo kami man baNdu, Kam si nampati kami. Kam tetap si menopang kami Tuhan i bas perbeben permasalahan kami Tuhan. Gelah tuhu-tuhu igejapken kami Bapa, i bas perbeben permasalahan si jadi i bas kami, kerinana enda banci ilalui kami alu mengandalken Tuhan i bas guna menyelesaiken kerina perbeben enda. Iserahken kami kerina permasalahan kami enda man baNdu saja Tuhan. Tek kami Bapa, rencanaNdu si mehuli enggo isikapkenNdu man kami, man jabu kami sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan nandangi kesehatan kami pribadi lepas pribadi Bapa. Serahken kami man baNdu Tuhan. Pinakit-pinakit si lit bas daging kula kami Tuhan, Kam si ngangkatsa. Kam si masu-masu kerna kesehatan kami Tuhan. Kam si masu-masu kerna pangan inamen si konsumsi kami Bapa. Gelah tuhu-tuhu arah si e pe Tuhan, datken kami kesehatan si mbaru, si rehna i bas Kam nari saja. Bage pe Bapa, kerna perbeben-perbeben si turah i bas kami Tuhan, la kami terbeluh guna nurikenca sada persada Bapa. Tapi tek kami Tuhan, itehndu kai si ibutuhken kami, itehndu kai si terjadi bas diri kami, jabu kami sekalak-sekalak Bapa. Iserahken kami kerinana man baNdu saja Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe Bapa nandangi kiniteken kami Tuhan, turang ringan senina kami, teman-teman kami, jabu-jabu si lit i bas perpulungenndu enda Bapa. Kam si tetap masu-masu ia Tuhan, Kam si nggit pusuh peratenna sekalak-sekalak, gelah tuhu-tuhu i bas ia ndalani kegeluhenna Tuhan, tetap mengandalken gelarNdu saja. Bapa si ni Surga, melala denga ate kami peseh kami man baNdu Tuhan, tapi teh kami Kam Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, si leben ietehndu sope ipindoken kami. Enda pertoton kami Tuhan, i babo si e mindo kami karna dosa-dosa kami Tuhan. salah lepak kami, si lakuken kami bas kegeluhen kami. E maka i bas kami meketi tahun 2021 enda, Tuhan, mindo kami man bandu, Kam si ngajari kami bas kegeluhen kami, gelah tuhu-tuhu terbeluh kami, njaga diri kami, njaga pengerana kami, perbahanen kami bas kegeluhen kami, Tuhan. Gelah arah si e pe pa banci kami reda berna ngenangi Kam saja. Enda pertoton kami, Tuhan, reh kami arah AnakNdu, Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kuga seh kita ku bas perpadanen man Dibata, maka jabunta tetap maba dame. Mari siperdiateken buku liturgita. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu, gelah banci kam jadi guru. Tapi seh asa genduari, perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajar-ajaren Dibata. Langa kam man nakan keras, tapi minem susu denga kam. Erpadan kami, Tuhan, lako terus erlajar guna ngelakoken si ngena ateNdu, maka ngasup kami ngajari anak-anak kami. Kalak si arus denga minem susu, anak-anak denga kap ia. La ietehna kai si benar ras kai si salah. Erpadan kami, Tuhan, lako mabai isi jabu kami, jadi meteh kai si benar ras kai si salah. Tapi nakan keras e me guna kalak si mbelin, si arah pengalamenna ngasup perukurenna meteh apai si bujur, apai si jahat. Erpadan kami, Tuhan, gelah kami siajar-ajaren i bas jabu kami, maka lit kami kerina i bas kebujuren. I bas petuguhi perpadanenta man Dibata, sipuji dage Ia alu mendeken arah Kitab Ende-endenta nomor 182, ulihi kami nomor 182 ayat si pertama saja, ipandu sope deka. Mari ertoto kita, bagi toto siajarken Tuhan Jesus Kristus man banta i bas pertolon Tuhan, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak maba kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Nggeluhlah kam siajar-ajaren i bas jabundu nari, maka ietehndu kai si benar ras kai si la benar, dingen nggeluh kita guna kemulian Tuhan, e maka terkawali kap kam kerina menaken i bas jabu-jabundu nari, guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.